Mercedes-Benz clase A, modelo 2019, el cual nos llega aquí al taller para revisar una falla que trae. Se siente una falla, es 4 cilindros, se siente un misfire en alguno de los cilindros, una pérdida de contribución de uno de los cilindros. El vehículo viene de otro taller donde le dijeron que era la bobina, no sé exactamente qué cilindro es, pero dijeron que era una bobina. La reemplazaron bujías y el problema sigue. El cliente opta por sacarlo de ese taller, nos los trae aquí y vamos a checarlo. Aquí ya tenemos seteado el vehículo y vamos a ver en línea de datos, vamos a ver la contribución de los 4 cilindros. Y aquí en la contribución de 4 cilindros vemos que el cilindro número 3 tiene un valor de contribución mayor al de los demás cilindros. Esto quiere decir que tenemos el misfire en el cilindro número 3. Códigos de falla. Vamos a ver si nos da códigos de falla. Dice que no tiene códigos de falla. Muy interesante. En estos casos es una falla, como decimos, para la libreta, porque no tengo un código de falla. Yo pienso que no lo tengo aún porque borraron códigos en el otro taller, pero sí tenemos un misfire en alguno de los cilindros porque se percibe en el vehículo y se puede ver en línea de datos. Entonces vamos a hacer algunas pruebas. Para empezar voy a utilizar mi herramienta poderosa, el osciloscopio de USB Auroscope, para interceptar algunos parámetros tanto de bobina como de inyector, para descartar la falla, para dar con el problema. Pues vamos a ver el pan de cada día aquí en Servicio Automotriz Internacional, aquí en Nogales, Sonora. Vamos a hacer las pruebas y les comento qué sucede. Bien, pues aquí tenemos el vehículo encendido. Como vemos, pues está inestable, no sé si se alcanza a apreciar en el video, pero eso sí, le dieron su mantenimiento, se lo cobraron al cliente y le echaron un spray, pues es clear, ¿no? Un brillo aquí para que se vea presentable, pero pues el vehículo está fallando. Voy a tratar de acercarme para que vean cómo está fallando, a ver si se alcanza a apreciar. Ahí se apreciaron cómo está fallando el vehículo. Y vamos a hacer las pruebas que le dije con el osciloscopio. Y pues nada más quería que vieran esto, que pues sí, pues le hicieron ahí un maquillaje al motor, pero pues se lo entregaron igual con la falla. Y lo más triste, o lo más, no sé, lo más que se me hace un poco fuera de orden es que le cobraron al cliente, ¿no? Pero bueno, vamos a ver con qué nos encontramos con este Mercedes. Continuamos, compañeros, con el Mercedes-Benz Serie A 2019. Ya aquí tengo yo en el equipo de diagnóstico, les muestro aquí cómo tengo yo aquí lo que viene siendo el monitoreo de los 4 cilindros, lo que viene siendo la contribución de cada uno de ellos. Y como vimos ahorita, pues el cilindro número 3, como vemos, está en un valor muy elevado en relación al 1, que está cerca de los 0.7, 0.9 negativo. Y vemos cómo ese, ¿no? Allá afuera ya tengo yo interceptado con el osciloscopio 2 inyectores. Les voy a mostrar cuáles tengo interceptados. Vamos a venir acá afuera. Tengo el vehículo encendido y como les muestro, tengo interceptado el inyector 2 y el inyector número 3, que es el de la falta de contribución, o el de la falla. Y tenemos nuestro osciloscopio, estamos conectados en tiempo real. Y vamos a ver acá, les muestro acá en la computadora. Permítame tantito, déjenme, me acomodo aquí y les muestro, permítanme.
Ok, muy bien. Ya tenemos seteado nuestro osciloscopio. Canal 1 amarillo es el cilindro, el inyector número 2. Canal número 2, inyector número 3. Y vean, aquí está el problema, compañeros, clientes y amigos. Como podemos ver, el inyector número 2 está teniendo problemas de activación. Le llega el pulso, pero tiene que pulsar al igual que el cilindro número 1. Le está faltando un pulso secundario, no lo está llevando a cabo. Aquí el problema pues definitivamente es inyector. Voy ahorita a tratar de interceptar el cilindro, el 2, y voy a tratar de interceptar el 1, lo voy a cambiar por este para poder ver el comportamiento de los demás, pero pues aquí está muy claro, miren, vemos que sí hay pulso, tenemos buena frecuencia de pulso, pero lo que no tenemos es que nos falta una activación. Voy a tratar aquí de manipular el tiempo en mi osciloscopio para poder ver si vemos a detalle donde está faltando ese otro pulso. Vemos que aquí se alcanza a apreciar muy levemente, no sé si alcancen a apreciar muy levemente cómo es que nuestro pulso faltante es el inyector el que no está haciendo el mecanismo de pulsado. Tal vez nuestro inyector tenga un problema interno en el mecanismo de él y no está trabajando como debe. Se trabaja, pero digamos que a media potencia o a medio ciclo. Entonces definitivamente aquí es el inyector el del problema. Y en otro taller de donde viene el vehículo, pues le dijeron que eran las bujías y le dijeron que era la bobina. Entonces creo que el cliente me comentó que trae las 4 bobinas nuevas que le pidieron en ese taller, pero ya no quiso que se las pusieran ahí porque los miró con muchas dudas, dice, y aparte que ya no quiso él y vio la opción de traerlo aquí con nosotros, para ver más a detalle la falla. Entonces definitivamente gracias a nuestro equipo de alta gama, el osciloscopio de 8 canales, estamos viendo en tiempo real lo que el escáner o que el equipo de diagnóstico no nos puede mostrar, o lo que nuestros ojos no pueden ver. En este caso pues aquí está más claro, ¿no? La pérdida de pulsación o pérdida de activación en el pulso medio del inyector número 3. Voy ahorita a cambiar el inyector, el 3, lo voy a la aguja, la voy a cambiar al 1 y voy a dejar el 2 para ver juntos cómo es que los demás sí pulsan con ritmo y en la misma secuencia. Vamos a hacer eso y continuamos, ¿ok? Bien, aquí tenemos ya interceptado el canal 2, que es el amarillo, en el inyector número 1, el canal 2 el canal 1 en el 2 y el 2 en el 1. Ok, y vemos como aquí ya no se está trabajando bien el inyector. Está haciendo el número 1 trabaja bien, entonces al número 3 le falta este pulso. Tiene este, pero le falta este. Pues bien, compañeros, clientes y amigos, vamos a recetarle a nuestro cliente, a recomendarle, mejor dicho, reemplazar el inyector. Y ese es el problema que tiene el vehículo.